Пӗлтӗр 500 ҫын Шалти ӗҫсен министерствине шӑнкӑравласа тӳре-шара взятка илесшӗн пулнине пӗлтернӗ. Тӗслӗхсен 35 процентне уҫӑмлатнӑ. Ҫапла майпа чылай преступление сирме май килнӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Коррупципе кӗрешес енӗпе Чӑваш Енре ятарлӑ комисси ӗҫлет. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич йышӑнӑвӗпе Чӑваш Республикине коррупцие хирӗҫ кӗрешмелли мерӑсене пурнӑҫ кӗртмелли пилотлӑ регионсен йышне кӗртнӗ. Пӗлтӗр республикӑра коррупциллӗ 290 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Уҫса панӑ уголовлӑ ӗҫсемпе 760 миллион тенкӗлӗх сиен кӳнине палӑртнӑ. Вӗсенчен 70 процентне тавӑрса панӑ. Патшалӑх тата муниципалитет органӗсенче ӗҫлекенсем тунӑ преступленисен йышӗ хальлӗхе чакман. Ытларах вӗсем взятка илнипе, улталанипе, ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса пайта илме хӑтланнипе ҫыхӑннӑ. Патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламанран укҫа шыраса илеҫҫӗ. 10,5 миллион тенкӗ хальлӗхе тӳлесе татман. Суд йышӑннӑ исксем те пур. Анчах республика бюджечӗ 40 миллион тенкӗ ҫухатма пултарать. Михаил Игнатьев парӑма кӗнисен списокне хатӗрлеме хушрӗ. Пирӗн тӗллев ҫак ҫитменлӗхсене шута илсе право докуменчӗсене улшӑнусем кӗртесси, терӗ вӑл. Малашне йӗркене пӑсма май ан юлтӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Сергей Рябчиков.